ke Khoya Sing Bongrung, neli rong abang Langthing Phangcho rong. Laso alam aphuthak alam non neli kaningje abang ke la LAMPS along nelitum candidate kethur alam doikoklo lapen la alanglitum nelitum aphan la jitu opposition a-party atum nelitum aphan nangpu la alangli Dorsing Singnar kaningje pen alam neliphan nangpu-iklo je a-phone nangchelo abang ta 10:30 apor anlo, thik neli ta kangri kangkrang pen. Amatsi alangli abang nangputhulang neliphan ta withdraw noi pulo. Lasi laso alam pen ta penang an nangpu-iklang, pen nangkarju nangpatertok ta do-ik-o. Aphrangsi ke neliphan abang ke nangpu-iklo, la Congress I along pensi, neli ta aphrang ke Congress I lo, sitame neli ke la Bangalore Karnataka pen vangjui pen aphi ke la MLA laso election pen jutdet aphi ke neli dak nangchelelo Karbi Anglong ladak la Phuloni district nangchele-iklo sitame neli abang ke halatum a-party abang choi-ik pu amatsi neli ke APHLC anat abangsi neli ke lutdun-ik choklo. Amat laso alam aphuthak alam abang ke alangli abang aning nangcherengno pen ajoine penlo neliphan nangarjutap nangarjuphrulo. Ta o nane pen atangka alanglitum along pensi vande. APHLC lahai kethur pu nangthan-iklo. Lahai alangli abang voice record nangbipi-koklo, lasi neli abang ke Congress I anat abang ke ning dokde. Pen na, nening hanghe pusi neli ke lapu anat APHLC anat abangsi dun-ikjuilo. Lasi neli non anta la APHLC anat abangsi do-ik thiplang, lapen la nelitum klemrappet APHLC party lapen la nelitum an abang ke la nelitum CRT president atum anta nelitum non anta lapusi do thiplang. Lasi alangli abang ke neliphan nangpulo je Hemari Teron asopo Sanjeev Teron along pensi poisa KNC APHLC kethurdun ma pu lahai ta nangarju-iklo. Lasi poisa ta vandet pusi nangpu-ik, sita neli ke chingki ta longle, pen alangliphan ta Dorsing Singnar aphan ta neli ke chingki longle pinlang, laso aphrang pen ke. Anke la non LAMPS, nelitum along LAMPS along la candidate kethur la bang 15 angbong sitame nelitum laso atengsi nelitum keklem dam-ikbom, nelitum chingki longle. Lasi alanglitum aphan ta neli la abang ke, neli ahin pen abang ke hingno pusi pu-ik nangkoklo. Lasi la Congress I anat abang ke neli ke nening hanghedetlo. Lasi pu APHLC anat abangsi neli ke non anta lapusi do-ikbom. Lasi alangli abang neliphan voice record pachethang abang ke la abang ke choi-edetlo. Inut a-leader, inut a-candidate pu-ik abang ke la Dorsing Singnar abang alangli abang kaningje dam abang choi-edetlo. Laso abang ke neli lasi diya chohang-iklo, la alangli Timung asangho atum aphan ik ta kadokave la nelitum klemrappet APHLC mate la nelitum kachesongbom sisi laso aphuthak arat atum an aphan ta neli ahin pen abang choningrilo. Neli kipu damji alam abang ke lahelo. Atumi abang ke 27 lo. Alangli asonsi neliphan ta phone nangkok de la Dorsing Singnar de. Neli ke number ta chine, sitame alangli methang abangsi phone nangchekok. Bole neke Dorsing Ronghang kali, neke Dorsing Singnar ko, ik ho pu. Ta alangliphan ne arjulo si kopi pulo ko nang, anut neke phone nangkok ke konat pen la number ke lo. Lahai number along pen ne collect si nangphan nangkekok. O, thik ase, nang nangkok lo melo. Sitame alang lason keningje alam abang ke lapu henlo je lake damtang dak LAMPS along, dak Phuloni LAMPS along kehai banghini ba hala puna BJP haidetlo pu. Alangtum laso, alang laso alam keningje abang ke lake la banghini kehaidun ta APHLC atum ke BJP a-workers abang ke lake alang abang ke angkur kave alam si keningje. Athema alang angkur kave alam keningje pu adim lahelo netum chinilo je alanglitum abang ke chepaji aphan alangtum ke election kethurdun kali. Athe alangtum ke BJP along pensi isi line dosi mat just la APHLC aphan kangthan nangji, APHLC aphan paremji aphan si alangtum nangkethurdun. Seta netum bor-idet setame netum hailo banghini abang ke, seta la banghini angbong aphan ta alangli nangkoidun abang ke BJP a-workers pu abang ke lake angkur kave alam lake. Neli men Longki Terang, lapen ke neli Phuloni Constituency Committee along advisor akam si klembom. Lasi anisi la Congress atum neliphan abang ke BJP pu amen pensi APHLC a-ticket ke pu alam abang ke labang ke ahok kali. Athema neli abang ke Ho, damtang MP election penang pen ningkan pho aphrang pensi neli ke APHLC akam si klembom. Lapen ke ako la non dam chudamtang MAC election sitame neli khi neli dat kado pen chipidun pen neli jakong ne horang chipidun pen sitame neli ke APHLC akam si klembom. Lapen ke hosot pen sitame neli kecheng ahut pen sitame neli rong along jitu polling committee along sitame neli advisor mate BD service pidam pidunbom je non boi abang ke khei lapen longri kesung apor apotsi lasi APHLC si duthip nangji pusi neli ke anuttin aphan tame thandun lapen laso ajoine pensi nelitum abang ke hala dak nelitum polling along sitame APHLC hai tame hai thakbom. Amonit pu nangke-ir ba nangkarbok abang ke neli pudamji abang lapu-anlo. Dorsing Singnar abang sitame damtang aphrang abang ke BJP akam si klembom, lake jok ta chini. Lapen ke alangli sitame la MAC election aphrang aphrang si alangli sitame Congress nangjoindun, Congress join pensi alangli ticket ke-en. Lasi laso abang thekdak, je neliphan abang ke nanet jong lem election along abang neli ke chepahaidundet, lapen ke Omphu Teronpi sitame chepahaidundet ajoine si latum abang ke BJP pin ajoine si kehai pusi alangtum nelitum aphan arboklo, tame labang ningduk alamlo. Athema neli pudamji ke lalo je Dorsing Singnar abang asonson abang ke alangli BJP pen vangji Congress along chudamtang MAC election along chedandun sitame alangli ko-anlo kehai, ilitum rat tame thekdaklo. Phuloni constituency along abang ke 2022 ahongkha pen alangli along abang ke 502 760 si do. Lapen langdamlo pulo tangte alangli sitame chematha nangji, la non nelitum aphan, nelitum Hadaron LAMPS along 1000 angbong pen neli sitame 3000 an le dunkai kelong pen ajoine si labang ke neliphan abang ke nangkepinrem, labang ke alangli sitame chok. Aphan la nelitum la ko-an la Karbi Anglong do-an atum aphan ta pachinilo je lake ahok kali. Enlongle atangka ke alangliphan ta kebok thap mate alangli ta hor kejun kangkrang kene kejun no ani purichit amatsi alangli abang ta neyudun thap thak thap thak pu pen amatsi, amatsi anong abang ke ala Dorsing Singnar abang ke voice record padokok amatsi nelitum aphan nongno kevan ason nangdokok nelitum aphan APHLC la rat kari nelitum akhei longri atum aphan laso aparty aphan ta alanglitum abang ke nongno asonsi itum aphan nangvanrong. Lasi laso aputhak alang abang ke neli ta klardak pen chethanlo je neli ta enlongle, alangli ta enlongle, neli kachini ateng te.